Weimerskirch, mär sinn hei um Fréijorsfest vun der Seniorekommissioun. Kënnt Der eis e bëssen doriwwer zielen, wann ech gelift? Jo, ganz gären. Ech menge mir sinn effektiv um Fréijorsfest. D'Wieder ass zwar éischter e bëssen hierschtlech, mee néanmoins, d'Leit sinn hei an si kommen zesummen. An et ass jo dat, wat dat Essentiellt ass, dass eis Kommissiounen do si fir mat de Leit a Kontakt ze trieden, fir hinnen eppes z'offréieren, wat hinne Spaass mécht. An ech denken, deen Dag vun haut, dee mécht ville Leit Spaass, well et sinn der vill hei. Sinn och frou, dass mer eng Seniorekommissioun hunn, déi esou aktiv ass, wéi se sech nëmme ka weisen. An dat ass eng Plus-value fir eis Gemeng. An ech wënschen mer fir all déi nächst Joren, dass mer ëmmer esou eng flott Kommissioun kréien. Zënter 3 Joer organiséiert d'Seniorekommissioun d'Fréijorsfest hei zu Schëffleng. Kënnt Der eis e bëssen doriwwer erzielen, Anne-Marie? Jo, et ass effektiv esou, dass zënter 3 Joer mär d'Senioren, also d'Fréijorsfest fir d'Senioren hei zu Schëffleng organiséieren. Mëttlerweil begrenzt dat sech jo net méi eleng op d'Senioren, mee op d'Schëfflenger Bevëlkerung insgesamt. Muss ee wëssen, dat Ganzt ass aus dem Covid ass dat eraus, ass dat komm. A mir wollten einfach 2022 wollte mer einfach iergendeppes maache fir haaptsächlech déi eeler Leit vun doheem erëm eng Kéier viru d'Dier ze kréien. A mëttlerweile, wéi gesot, mir sinn elo 24, dat ass fir d'drëtt, dat fänkt un eng kleng Traditioun ze ginn. Leider Gottes ass et haut fir d'éischt, dass d'Seniorekommissioun eppes organiséiert, dass mir wierklech schlecht Wieder hunn. Normalerweis si mir et gewinnt, dass d'Temperaturen esouguer ze waarm sinn, respektiv dass mer einfach gutt Wieder hunn. Dëst Joer hu mer e bësse Pech mam Wieder, mee ech menge mir kommen awer gutt iwwer d'Bün, dank eben den neie Lokalitéiten, déi mer hei zu Schëffleng eben hunn. Et ass elo déi éischt Kéier, datt et hei am Schëfflenger Haff ass. Wat mécht den Ënnerscheed vu soss? Jo, et ass wéi ech ebe gesot hunn, et sinn nei Lokalitéiten. Ech mengen, den Ënnerscheed ass haaptsächlech de Charme, de Charme, deen dat Ganzt ausmécht. Mir wollten och e bësselche méi an engem, jo, an engem bësse méi gediegene Kader sinn. Ech mengen, hei zesumme mat, mat der Galerie an eben dem, dem Haff Feitler, dat gëtt schonn e gewëssene Stellewäert, stellt dat duer. Dat ass e gewëssene Charme einfach hei vu Schëffleng. A mir wollten einfach, jo, vun deem Charme profitéieren, fir eben d'Fest hei ze organiséieren. Mir sinn och net grad esou exposéiert wéi op der Gemengeplaz. An ech mengen, de Succès weist, trotz deem wierklech schlechte Wieder, dass d'Leit dës Plaz appréciéieren. All Schëfflenger kennt dës Plaz. An, jo, wéi gesot, mir si ganz zefridden hei mat der Organisatioun. An ech wéilt och op dëser Plaz effektiv der Gemeng Merci soen, dass se eis tatkräfteg ënnerstëtzt huet a virun allem awer och der Motor Union wéilt ech Merci soen, well ech mengen ouni hir Hëllef hätte mer dat net kinnten organiséieren. Et ass jo awer ëmmer erëm eppes Neits, wann een eppes fir d'éischt mécht op enger neier Plaz. Wéi gesot, Merci der Motor Union an och e grousse Merci un d'Schëfflenger Gemeng. Mir haten eis ugewinnt 2022 an och 2023, dass mer gesot hunn, den Erléis vun deem Dag hei, dee soll erëm eng Kéier integral un d'Schëfflenger Senioren investéiert ginn. Dat heescht, mär hunn op dem Vëloswee Richtung Ruddelen sinn de Moment zwou Bänk wierklech amenagéiert ginn. Mat engem Iwwerdaach wäert dat elo kommen, dass och eben um Vëloswee Richtung Tuddelen, dat heescht hei tëschent der Kierch an den Huddelen, dass och wierklech d'Seniore sech do kënnen eben e bësselche reposéieren, wa se do ënnerwee sinn. Et gëtt och gekuckt, dass do nach eppes fir de Schiet amenagéiert gëtt. An dat sinn d'Projeten, déi mer elo d'lescht Joers haten a virtläscht Joers haten. Dëst Joer hu mer elo nach net direkt e Projet en vue. Et ass awer esou, dass mer bei der Gemeng effektiv ugefrot hunn, fir och an deem neie Park, deen iwwert dem Souterrain ebe soll hei an der Gemeng ebe soll installéiert ginn, dass mer do och en Espace hunn, en intergenerationnellen Espace hunn, wou effektiv grouss, kleng, al, mëttelal sech kënnen eben treffen a sech ënnerhalen. An d'Gemeng huet eis do scho signaliséiert, dass se si dat souwisou och vu sech aus geplangt haten an dass mer ebe kucken, a welcher Form d'Seniorekommissioun do ka participéieren. Oder eventuell un engem neie Projet d'Seniorenkommissioun wäert participéieren.